Lamsogo notice Tripura Naitonai Kapang Takte Buksong. Sung Hainahai Long Trebile Bukastine Korom Sora or Hatio Paiso Pajak Mia Salisimino Saklajakmani TSA Bodoloni Bukatik Laye Borogni Roman script not Laharka Solane indefinitely strike National Highway La Harabora Asulajak Obono Norokno Mangli Fungan Bagay and so Pajak Fadis in Trip Borni Kupikes and Kanalane. Menai tini norok bozorani sini tini orolah harga suleka. Sing fungni sojani simin orolah harga sulayo. Norok ni demand tamu. Sing demand ko first of all Roman script. Sing Roman script jasa kata nama anggo. Roman script kerja sing bahaya ke exam logor udina. Abuni bagai onek bekhawa dukun anggota. Oh norok tini lah harga sumani thaibo jaga hinjak. Omong ka koram suram sini puran bazar eba hati kesam bazar hinjago. Korom Sora long trebili under ni bisingo bobo thayo obo hekela harka sujagi tondini chalo. Korom Sora munu tai escapara. Norok bai kebo processioner ni bukhakte koklam sanan bai phapega. Tapos jarato phayako. Tomong norok ne okhorang no khnawei kebo phano norok ni dimanori yangkangka norok ne asu thai bo bhai nahar mong nahanai. Sing obuno gosina hajangka sing tai kotot sobao khana baddong nai. Nin mongkai? Ani mong Mirat Tripura ang LTB College TSF Secretary. Oro yang bukuk songbai bo sing kok mandulane menanya mungkin sagardi. An mubung jabarani deborma ang LTB College on pori to gotha semester ro dabu for semester kana hinge sing dabu ro asuk lai man hinge roman script ni bagai wai saya wai ni asing wai ni wai tham na ma ke coba ma kalai ka hani bagai sing takalai te wai sa ma asuk fika hinge sing no dia sak sing bo ba saya ta ro no tong nai sing ba asuk nai te ba saya sing Roman script obo haike no lai thanai bisirogo bo norok ni o san mongno tui no kereng thayo la harka sulayo tini bo haino abo haike no ka suleka bo haine wan sukma da mano nong ni sanmano jeng abo no samayo jeng manthung mane daitino manthung ni jeng asawo daitino didakthung ni na han bagi jeng boro ka sulayo riya sang hinge jeng bo basai mai oro ni chini roman script no jeng nango jeng ya chini selai serai okra jotono kokboro language no podiwo hani bagai jotono roman script bai sene nango hinga abo roman script mai sa mane ke jeng bo seimai ya bengali bai hinge jeng bo seimai ya mane ke seito gya ta mane jeng doi exam do pan doi sinan pan seimai ya abo u dokte paja o dokte paja oneska dokte paja hani bagai jeng doi seima gla abo no hinga roman script bai hinge jeng hoba ho seima nai hinga chini handwriting no bote skill khanai thogi thangnai hani bagai jeng oro ma sok lai khata Bukuk ni kukte sing khanai mangkha bisi burum no obo haike lahar ka sulai mani thakple aka sulai no matong lai mani koktuma khapang takse bukuk song lahar ka suwai angkha solution angkha hanai basa laijago phiaba yagulo haino hai o lahar no asuknani nango o koktuma no sawi khnarika borok sawi khnarika tabuk sak jarate haste hapang yakhaba official ni bukhakte procession ni bukhakte kebo khorok safano borok ba koklam sanan bagai sopayako borok nasing laijak tomong no borok ni khorang no khanaya hangkai sapung ro muyo borok tini oro asuklai tongnai hini sing khanai mangkha norok se kari naitung ni notice Tripura sing kereng thai tini ni o mangkle ni bukhakte norok no phunuknai hambai